Ia o ke logo fai lava si uti o tatou taimi ona o le tuliga lava i le tau connection mai i New Zealand. New Zealand le ke au mauangi a kiti ona. Ia lea lava. Ia o kaini kako kaini ho uki ke lo le kele la ko nga message mai i le pole al taimi amata e pokalame ia o le pokalame sa tu ina atu mo le lima PM ia ma o le sfululua i New Zealand ai o tele lava o ta inga lava mai New Zealand ia ma tau fainga lava o ta ina atu mato i nei o ta ina New Zealand ia o fainga lava si tuai ia fa ma watu ia o le nei lau fa tesi mai le sisinga ia kiti ono si mei kiti ona a fa pe o se sel fa le nga lo suafa fa manga lo mai le sunga ia kiti ona si mei tasi fo e walau i roa wa ale kele ia tele tala o kiti ona i lunga o le media i le taimi le nei ua tua vevela lava fala o le media taimi nei i le sunga ia kiti ona o le atu la mnoa ia te oe te sau noa mai iai po fea se la fanga e te suma iai. Ia e mo ana whaktai lau sunga foi i tusai mo lea pokalame. Ia o lo ingoa o kiti ona si mei o te sau malea fia onga manono sa sina sa vai o malie ia masa matau. Ia o lo o teimi nei to a koal kausanga ngi lo waspu fa kausanga. Ia o lo au mawai nei i New Zealand au kilangi i Pakulanga teimi nei malanga mai po i isi po i o awa onga ele ngata po leo le fa lau tele ina le o tale o tusiata. Ia na tu nei ba nga fiafi o i nei wa tau tatu le fiafi wa lo umale o ia to te roi la to o lo fia mai moa ina ma turi mata i fo ile le tu langa le tatu pe tatu le vesi le tu langa le ata le sa na o tu ku ia e mo tu pere Malo lava kiti ona mo mua lava na si whaktai le tua i le tatu ta mā i le langi i le whaatasi mai mo le nei whai noa le a maua marisunga a kiti ona i mua e peo ona si iwi inga i le tatu li tatu ta mā kiti ona o whea sa a mata mai ai loa o ngā tusiata. ia whaktai la mara manoa ia o lo ia o langa sa mata mai ala o langa tusiaka ia utele tatonu e avea uma se tusiata mai la vai lo lai kiki sa ni le tamawa inga e mativa se matu inga ia pertulanga ia lo tupu ai ia sa o no fola vai se matu no nono ya ingoro tina ia o wa o ngai ia ngalua korisi ia alua ia o lo via ulanga ia o te lima fofowina o te tusiata so au se tangata vai voina le tulanga le vai voina le mo la lo le ko ke le o ngisi po yo o tupulanga le temi o au se tangata e malosi tele le whangota po le tulanga i whai maubanga ia ka ke le i rope le whamanianga na mai le tu e ia alua e o walua o o ngai le mwenga fo School of Fine Arts ia pe onara le sa o mawai lo le ta le no le tusiat ia na alua e la via wa onga ia o ke la ku o ke le lo ku sia ka
Te inga o te mina o whale i tono le lau mua whale tusiat. Le School of Fine Art. Inu nuenga fō. Ia, ona lua e lau umara u kausanga mua. Ia, ua o lakua ile kemi ko au whale ko ia ngā laku ke e whai mea le whai a onga sunga ia a musa ia. O le ko sau whai le lakua le whai a onga ia. Kango e kusi le ipuki le ia maua. Kusi ia maua. Ia, o kalangonga ngā kemi o kore iro pefa whenga kusi ia maua le kore ipuki ngei ngā. Ia ana, susuani mele tua i mawhawhaunga ia tia. Ia, na o tūse, ia ngā kore ipuki, ko i kiki lua vai aso o kau kusia ia maua. Le utamu no ta inga lea, ina ia maua le iputi. E mana o whaia o ngā tusi. Ia lua e wa matana le i whaala uia. Fisosoani fo le tele whaia o ngā elenga teirea, ola ua o ngā tono le. Kori o le lau mua. Ia sau fo i tua i lo wainga, ia tusi ai lea, tali ai mana o lawa whaia. Ia nā lua e nai o ana maua. Ia e maua i fo ua. Pe ua kolu vai aso i le kau kusinga le o le aka ia maua le ia o meko kia whare art ia o kuua ko e ira uia maru sianga maru marma. Ia o alua e. Tausanga lua. Wa matanga o loa le. Wa matanga o loa o loi te taling. Tulanga le taling o tusiata. Ia ngata ia o le aonga sa whale kusi rea. Ulonga ka inga ia o loa amakanga o loa. Iki le ale le taling o ia te. Ia roe yo usau. Ia ngata i le loa o amata fuina whaia o ngā venga fuina i tua ua. O ngā e tausanga tolu, sau whaia o ngā venga i tua le. I lo wa inga ia. Ia maua ia utupe te mina wa matana te lela o ia malama maanga. I le whatino ina leo talinga tusiata. Ia lua e. Ia ua makanga kele ko inga ka whainga le. Inga lau tala wa matana o iata o mō tangata. Ia ua tele ata o tangata huina wa matana o roa tusi po ringo kangaka. Ia wa mata wo fia foila. Ia e whaile tali. Ona ole e moa la o sau whaila o ia fia te inga o la o pisi misi. Poinga le i kua wa inga. O loa ile malam meke o mau i loa fo e tangata. Ile tali ni le te au. Ia o sa wala i ele fale faia o ngaru wenga fuenga le moe o tupe so ni le te misa o wa o ngai ia ia nga alua ia na o fa ulola ia le lua fe skumariba i le wenga fo School of Fine Art ia o ave aloa o ma faia o nga tusiat le sa o amataina le art i Down Pasco ia la fu pe yo o le sa amataina le art i le inate mi lo pe skumariba o lo fe hospu ia alai temina yo lai fai da uia pisingisi ko fainga le ko ro ai ngai au tausia inga o lo ai ia alo ere umise o taimi i na ia la fu ia fama vai ia o walua ia fai o matonga venga fuinga le i tua fai le pisingisi ia ile fainga le o te lo to inga ata isi anga tai le o malu ia ma sos ko inga ata ia wa makanga o go foi te kele o le e tupe o mau ai ina tai ia malwa e wa on fa manianga ele tu etia ia le wa na o iata i le winga lo fa matala le o ia ka o parisa ia nga tai le o ti ata ia tonu foi o mau tawa inga pena ona o tusiai o walu ia o ngai savai
ia paatino latou galuega faalatusia ia o te lē ala uia i loa ia gata foi lea o le tele foi le toʻiga a te ese mawhaina o whaatinini ono o tālini ia are ngati foi le ia o tāina foi lea o le pea po le tata i le masingi ia o ke le ala loka ia malmalama ia ma M5 foi e le tusiat ona le foi lea o le tamuta i le lei foi la ubia kamuta ona o le te le ale malmalama e maua i te tono le tālini le o tusiat ia e momoli foi la o whaapitai le sunga le alii au penato ri fau e ngata lea o paia o uma lo papena ona ngalu e termine i to tono so matola mua school of fine arts i le ngwenga fou ia mori la fatai ona la to fo so an mete ia la talen ia mari tele to inga tangata ese papena ona mato mafuta i isi i tuol matou ia e laua foi le falau teleina o le taleni ia ale gata foi lea faafetai i temi saʻo mafuta i osi taulaga i le afega e patele ia ma sosoani ma tiakoni i le tauʻamataiga lea o laʻu taleni faatusi atu ia ua o latou ia sa latou tamafai ia i ulelei laʻu aʻoga sa fautua mai foʻi ia lea ua auaina ou maua le taleni o le tusi atu ia le ngata foi lea i o se feʻau foʻi e momoli atu foʻi i uso ma tua faafina papena ona latou ia o mai e aʻoga i tonu le agoa tusi atu o le taleni e te lē le tamaoaiga e maua ai ma e taugatā foʻi o luga famatalaga tasi foi le taleni e ese le tele o le tupe e maua ai i taʻiga la ia o faiga o me ia o kiako falasā ia o tāina o pea o tatau ia o faiga o ēlē i sosi koiga vaega ia e te lē lava le tupe e maua ai ia po se lou ia mau ia i le tagata tusi atu o se faamogiaga lea mai le alii i le tagata tautua ma le faamaoniaiga ia ale gata foi lea o lou tautuatoga o ekalesia manu Malo lava. Kenia o le primary school. Ngai ai le se ali nga mawasenga. O le kenia o kai o mai ia kai o Rambo. Kenia o asa wala ka Rambo the Rock o ya Rocky I think. E kano la ia kusi o le maa ia kusi aka reri. O lo ai ngai lava i kali kusi aka. O lea la mo avea ngai pe uma mai ia lo avea ni ma pule o le fine arts i le umoinga le susunga ia ipo ngalu e wha familia e kei loa ke sira fia inga ipo ngalu e wha ia o le sunga na ia ipo lo o pule lua temi nei tau sunga ia penato li fau lo avea ma pule a onga temi nei au na ia na e pule lua sen ma ai o ka lengi ai mai fa no no ku lau sa no mai ai ai le loko wa ke le ka ko kai pe la pe a me pese e ka kauanga e hanu i mai le knowledge au mai mai tangata o iai le ta ele lai loa e a wai kai pa pe foi langa e fai mai langa e loa ke kusiaka e o lo wanu le a o nga lai e nga kilinga fa ma ai a tili lau talengi o ke le lau kupe ke ninge lo kalengi ia mo le foi la ai loa ko o le sa a makanga le fine arts dan pasco ia Stamai taimi ia e whauau isi o uso loa vea le arts kemi. Ia wa kemi ngai tam Pasco e le isi art. Ia le wa ave le art i tam Pasco. Ia lo e isi uso a o ngā fo ile nā ua ngā lue taimi nei. O ke lo ki tio na no tata ne e uti. Ne fa penga mau e o tulanga bua mua e le tau sanga lua fesipulu valu. I le tusinga ata, tau vanga tusinga ata lea i le NUS. I le ata le ta ua le te patasi. E sa au le fa mau mau. Ia. Te le mora vanoa. Ia.
ole tulanga na ole tauanga na sa fai tale da US ia so kauanga mo akisi ia wanga pero tangata tusia ia na ila le te tasi foi akisi nei New Zealand ia le sa la ku i famasino ia ai ele asa uma fofo wina e sili le akale o le teptas ile tulanga le au wa ale le faspepa era tumarpala o le akala e tau o te palangi lai e pest pe ma ya i langa ia wa ai wa o tangata o maolunga o palangi e maolunga me ka kusi ave o ia ma akis ia ele asa uma fofo ela la ku palangi fa pi ile na faspepa ila upas ia ia o ke ia le maka umai ia kai ko kongo le fale kai ngale esa fai ele ma ko fa linga fa linga le sa fai ia wa ka ke ia ki lo ku ole pipi i male fas pepa nga na fer boy mel pal i da pas ia le na fa man ia fo ia mal matua o ngale sa matu au basing ia sa tau avele ngo so matua ia le ngata fo o ile tai foi le sunga le alipuri e pena tori faus na pisoso an mai te au ili awa fole tau tu se no nata ia mangata foi leo fai au u malaba fautua matima ia lena tam faia ia tu si den e ngeia ia dewa o kere loa e sidi le ka ia o fautuanga matima ia sa o ile mako au vasenga ngavai ke ia mako na uso wa ni ngai Samoa ia ko kele isi do ngai ngi isi do ia mai sia ku io ma ko risa ma ko e kau avele ngol ma ko wa o kusia ia renga ka fuilia o isi a onga ia nga ko nga o ko ngale ni es o fai a onga ile tau wanga le ia e so ma fo fau e sili la waka ia e fa taile tua ile mal ma fo I male tali ia wa wa na fa manu ia ina na tau wanga Yes, Ia le ali ia le ali ki tio na i tale ni a isen man na i o tale ni mana i o tale ni mele o tusi ata express I for you or expression it's an expression of a thought or express ali ma fo fo o tata tusi ata le lo ki tusi la lo te pa o se io ta fa kalanga ile aka lea e le ata leo o Yesu le ana e tusi ina ai le somaniti le kua I vevela lava I lunga o le media kua I vevela lava le aka ngai lunga o le media kua ye famous lava le tusi ina le ata lea o le ase o pena e sawe ma le vision o pena wai na yese sina dua tala noa na yese sina musuina oi te ne kusi ngola somaniti le lunga le ata leo Yesu ia fatai le mano ia o te manatu o I tonu lava le e tele na tuli matai mai tangata lo ingoa le sa le wa foi le sa tu se ina le ata le ia ole ata le su le tale sunga I pole te tau ia ole ata le sa na tala nga kalo sanga mai ia le afionga e pate taki ia ngata voi le ole kelo sia I moa mo e pem fai ona o tu sia ina sia ka o Yesu ai ka sunga tu sia o mafau fau ia na ma tala noa foi mare afionga e patele o mafa so mamana e winga le ile ata le o la to tusi o le tusi da winga to le ole a fai le ata le ia e sele le la to tusi moa moa o le tua fia tangata tusi longa lua o le kele o sia sai popo ia mal tusi longa tolu la o le winga o le tusi longa tolu bole autu o le ata o Yesu o le matai sango sala pe o e le fa pe ala o so uia
pia poko le ngaku sele aka le o Yesu le ai e li fai mai fu isa kan o ke alo kusi o le afionga ya patele mal tero sia i mombo na mana o te tu sia ina le ata o Yesu a talang songa miti ia o la ia o le fa atino la unga luenga fa tu sia inshallah o ke ia mai e mai se finga ngalo la finga pa ke e kango e kusi da ia ngau kango le ke ia ku o kusi ngi ai o la te taria ina o te ngata o le ali o mo tu singa ia ngo o kango le fa kingo le la unga luenga fa kusi ka pe se pe sa o le ia ai fa tino la unga luenga fa le tu sia sia le kom fa ngale lo fa ngalo bala au winga ka kusi fa tino ngal luenga mulai mana na o mai o sta ulanga o te tu sia ina le ata ia ai le o so mana ona ma fuari ia o so wia fa matalanga po so wia foi la ngona ile tu so ima le ata le sa mi vese ni le la lulangi i sisi ku langa ua ke le pe wa u le pa ua funga le uro sa mar busonga fa ia ka ikai ma kala uma wa te la umai ia o te le pole ia e whakaia tu fo i wa inga ma wo pa penao na la tu lava ungusa i upuma tala sa penao na e whaitio ina ia ai le o la tu i lo le o malam lama la ku i le winga ma le kangaka e onga le ngalwenga le sa o whaatingo ia sa o ngā ua e anga sala o ke le o mau kala ia o whai mai ia ke le o pori i mai ia waka kau fo ingo whaasa kau lo le kusiaka o mau kala ia o te le o wamana ia fuan te leuta pawan me tia u le maa wā ma le atua sala e le o sa o ia fia poko le tenga kusereaka o talo ngā karosanga mai le fionga ka tele ia malkero sia i mua pemfai ona o tu sia ina sia ta o Yesu e talang so miti usala fa so mamnat ia e fi la to ro fi malam lam tele le winga ia na to so ta ilia ile telo sia i mo ia mai so ta si ko pa tele ia le te manatu ona bo uma ona fa malam lam tu pa tele mika le winga fo le Italia na Yesu ona matai sabu lesa o tu sene ke nga o fa malam lama ku si si va ina ale ato le ia la to o la to tu singa ia so ia mau lo ia na ngona ia wase maka ekalesia ia katoli ia pe wa tele o kala ia fera we awaring ia fa kasile le nga umare fa kirisia o tato lo uma o so ia na ngona o mato o le tatunga ia o matu te u foi wa ve foi ne me mo vi besi tatunu e ngalu gue fatasi le anga mare fa cristian ai le vera kula la ka ko kom fai ka ko we ku e kom fai ka ko we we sui de ai e ngalu gue fatasi de langa so wia i do mala wia so wia mana te se mia so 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 wia fa winga nga wa o le tu o le ata o Yesu o le matai sa mo se ngalu gue fatasi dengan male fa Christian yu tato lo mai ide se pe a Yesu dia u tato lo ma ide se sungai mit por tau tato ri fa lo Yesu ke misu o ma fo fo malangona a tono foi te lese fi au o lo modi mai ai ile nat wai o la wia mau fa le tu siata fuia i le tūlanga fuisa te misa o wa o ina e rei talu na o wa unga na o ina au tu sia ina siata e rei ma sia kala kusi e rei songa winga e kakau anga kusi le aka ala ye no na winga spa mataranga a fa pera fa ka inga fa pera lo la ku oe fa kaula waka sisi po ingale le mga fa kaula waka ia era kwa kai o manga o waka so la por ka e di manga ye anga e kang wa fa makala le winga le ka
o solo malangonga kakari o kakili ala fi auri so alanga avere tangata le akari onga o le manga o onga o le wingo le aka ai le manga o le aka se fakaka inga fo ingali atu no fa nga fo i soma to fa fine le e au tau ina temni o la uia mau tamo fai tu sira wata ia ilo na winga ma te de fo le fia ia ma se elo mori mai wa ma fai fo le mele le tu sia tanga kusira ale mfai am fa makala eu e fa makala le aka e mfai funga fai le ula un le aka se le ma manatu ia ile tulanga we ile ulanga tatu samboa ile mele wo ile vesi le wo songa fai fu ia le so ia o nganga ole atalia sa o Yesu matai sambo wale telinga fisiringi ya o tangata kulanga fu ile ole taude o Yesu ole taude le ale tu to le sikulanga le sa fisiri ma isna ka vingale ele ese mau pa pengale fiong pa ide ku o langona ma o mafo fo e ti fa atino ese ngalu ngalu e fa tasi iso wia langona le fa maila fiong pa ile tu wa fa pena o na lu mai le ri la lang no ya o mai na tari pere to le sa o mai le tu ro na lu pe e fai langar venga le o le pamangal ka ko sala sau au mai le ku nga ka di o Yesu ke bisu tato wadi e fai lunga ngar venga le lalu lang pamangalo inga le ka ko sala e fa tu sala le tato nganu isi tau le ali makingo ole ngal venga ka ko le ale fai ni ya tau si ainga tau tua mata vela ola uiala langona polo ma ko o se le mea lufa le na ave i se tau le de tau tua mata vela o le taina o le tatau ma fa makalanga le ave le tau le le ave mamatai sala o sa ubia lang o ulangona ai le fa ko siwena le o so lo kango fa makala ku fina le au tu mono le kari o ulangona ia fa dusia ia wa lo tatou lo uma i le se tatau lo tatou i whaolo Yesu Kristo. Tatou te le whaia foi ni whaatusa, ni tupua foi ngali, mo langona, ma se fi au o whapena o na watu, ia. E wheo lolo le ti ngā o le taina o tatau na i lo le, ti ngā o tatou ngasala, ma temi o pupua ngā o tatou ni whaolo Yesu Kristo. Le avea, toi tu malu ma tatou ni whaolo Yesu Kristo. Mo o langona ma se winga ma se fi awel ia nga luwe fata sili pa Cristiano male nganu io o so wia nga langona ta ilo e tele amo manatu esi ai awa tatu te poli ele ai se suma i mito tatu wari faolo awa tu te polo i tu singa le vona na le mana awelo tatu wari faolo i tu so na ata tono tu spai o tatu te le ba Yesu le masi so tatu pena ona ba Yesu ona tu tonu yo mata se tu lo falling of aya o tatu wari Yesu Kristo ele taina sa tau ia ele para foi ai mama usa uia na mau ele o so fawinga nga fuina o le au tu le o Yesu o le matai samu tau tua tau le ave mamatai ia le tatou mau masani o le tatou atu na fa na tu pie le tua Samoa e pu le e matai ma na yo na mau se fa winga foi na so ia la ngona fa winga nga le au tu le au fa ku sa inga le melo le makai i tono tatou atu pese tupu o la tau le te ia le nu e kale sia mea pe o fa winga nga le upu le to fie le tu Samoa e pu le e matai isala o so wia la ngona na e le
fia malama tele o lai le te lo sie mo mo le atuanga o le la tu fo inga benga o la tu fo e ona le atu e na o mai o te tusen a o langona nga io e le tam fai fo inga le so fo winga nga fo inga ya o le ata o Yesu o le matai sambo io te le o mea ngai ia mau fai tionga io o pe wa ule o fa mai ia le ai o leo si taulanga ma le lato o nanga i te rosie mo mua e ona le lato unga luenga lia e sa au mai o te whaatino ni e le whapea la o rongo fia ngofungofua po so fia poko ia o alu kusi rea ka le ai tatu te ulangia tatu o li whaala isi mo tu singa te rosie mo mua ia po so ia na manatu e batu le tulanga lea pe wa ule wa te le mai pamatala ngau e tangata le sa tu se ina le ai ese le tangata le e ona le ngalweng ia ma se fi au foi o lo moli mai e le ata pisa utala tu na ni ba ngori le afia tu langa le ata malo la makitiona i le taimi na ami foai oe e le afionga ia patele o ke loanga le nga kaulianga me ka connection ia kia mo ulela lo nganga kwa ile kele o le tele tsalanga le amtanga le fa pe na ami foai la fionga ia patele e te tusi ina le ata le foi lana fa ia tu lo tala na fa fea na e sawe ma le vision i le tatau le i lunga o le ata Yesu na Yesu sina musu ina o pe na Yesu sina fai ata Yesu ina usau nona fionga ya pate kitiona o oile la tu watu yai le ata e te tusi ina i lutunga imiti i lunga o le ata Yesu o le fesilingia na e fesilingia pe sa o le mea pe le o se mea sa ia taila mola vano ia te manatu e o te re fisilingi ale wala o te ilua e ile tusi longa lua ale te rosie mo le ile te rosie sa li popo e foi la le skai mitinga o Yesu le talan skai miti ya mal tau le le sa li popo o te re fisilingi pa wala me o le fa atino le ngaluenga male mana onga le o staulang ia ma te rosie mo ile la tu foi mana uma e le pailana o konga kiki onga o le ngalo anga i lo po le ngari kusinga le i bera ngi le wa kupuma o to te le atanga tau wa paitio ma ia e fa malu du ko foi ye wa tingala to fingalo ma faitio le ni e fa pe o so ia ia potona na faile alanga paile aka onga o le ngaluenga le sa o metia o te tusia ina ele ata ai ma o tusia ina fo e le fa pe o kusia inga o se ku e anga via o le tusinga ma tadi tongu na fo i le ma to fo e kalisia e sia le tadi tongu o kalisia le ma fo na o tano kusia aka ia ke inga la pinga ngalo o tangata o le atu o ia fatai la mole fatai le sau loa kitiona no te tatai o te uti o te loa e to tele la vai la to o lo fisilingia o lo fisilingia le nei ata i le ata le o le tusiaina le o le pea o le sunga imiti i lunga o le fatuso o Yesu ia o le sau loa le sunga ia kitiona o e tali tonu o Yesu o le tau lea lea. O le kele ngā fasili le o mai ngei o le ali fasota inga o tau lea lea mai Yesu lea fina na e whamtalaina tau lea sa tau lea sa tantua. Yo tere lava la tu o le sau fasea e le fatu sanga tau lea Samoa e le fatu sanga le matai Samoa e tato whaona. A iai sa o tau fasea a iai fui a tau
pe foi te lango ina le susunga ia sinei ki te ona sinei ia message ai o ke loa ua mamafa ua pa'u le ulo le sa mana i la susunga le mea leo le foi le sa noa mai le fo ka pisidi a nga e sila fia inga le mea o le a o ia te oe na o ke loa ina ko i fa sa kaulo lava oe keni ngei dunga le media ko i hot lava le subject ai dunga le media o fa sa kaulo oe ua fa fia ina foi oe le tele la te o lo supportinga na taleni ese mana yo taleni ese pelo fia tangata tu siata wala nei na mai o se tato fia mana malama kele la fia mana malama le ai pe ai sea o le aso langona po le a foi sau ma ai ngai tu atu na ata o le ale vision o le asa vision ya na etu se ai le ata e na uto fa fonga mai le sunga ya kitiona simei ai mana ia o fa talanga ai se mana ia pe a fai ma malu pe ia pe nei fai mai i ma se mana io me tai sa mo i se mana ia le mana ia io la ngam sa mo ring lava se mana ia pe fa pe o mamalu uma pulenga matai i so o se alala fa i so o se alala fa wa o tele o la fa ai te vai te wa pule tamiti pule tamiti ai mana ia mamalu pe ia pulenga matai e pulenga matai se tatu tu ia ai se si ai sa ko sili text mai pe message mai le macho mtanga wenga ia pe message ko ila fionga ia kitiona o ke loko apa lava le uno sama le la o fionga kitiona la sunga kitiona ai o lea le tu watu la no le tu kitiona ko fai mai se o kamtala ngui muri ai le tu wata tapu ko la mele nei tai no tai mo uti o ta tai no uti ia papatele mala manoa ia no matu ole he ole o I ton wale no mali fa mo le na tele na siringia foi tangatari le tangatari sa tu si ina le ata ia ala wia potuanga mo la to pe na ona tingao la to fingalo ma fai tio ina le ata ia a fi le winga mono le ata mare ano le ata ia ona so tailia ile telo sia I mo ia o la to le e onga ngarmi a paul mea ulenga fai o le tusia ina o le ata ia ele te usi atoanga o le winga tono le ata o la tola le I mo o lo ye le ia anu mone le ata pore winga sa o le ata so wia vanga I do winga le o langona na wa ia dena utano famatala so wia I do ai o ke le se winga sa o nga le aka o le winga mone le ata o la ite do sia I mo le winga mone le ata ia a tonu po le awa fai mi fole ta po kala me nei va ngore fia ia moli la fa tai i la to ma fa pena ona mai mo mai nei live ia I fa talo fa tu fo ia inga ma wo ta fo idea la fa tai ia I so sa mo fa pena ona au ma wai so sta for nei la fa tai le lango fa tai fo le fa tu ia ia la tale ia o so ia manatu Paptai lava I la sunga ia mole fa vanua ina o lau tai. Ia wa fo isa uia fa matalanga e ala tale no tu shat. Ia paptai atu fo ia fionga I patele ia maustau-langa mai teleusia. Ia ala fo le natu fo ngaluenga. Le sa au patino ina. Ia paptai sidi fo ia mo la to masa pai tio ina I te au ia maleata ia dia wa o mana fola ele wa o nga nga benga ni o la to I te lo si mo e o nga nga benga pau me o fatino ia faman biele tua I tato papena ona mai mo mai nei vai ngole fiafi tato lai man wia foi fuanga le a wie wa foi
ni vai tau ia so tala mo le atu nai ni vai ngale pia tai A ki tiona o te ngori telu I lātou a telefo I whanau mai se tatu atu nuu o lo fia sila fia ina po le ase o lo nofo la fo I mantale ni le neo tusiata ai o lo fia sila fia ina po fea wai fesili ai po fea e amitale a o te loa a tō whaafunga mai I le sunga ia ki tiona a tō fia mamalama lava a tili nele tau tusiata e mawhai ngā reach out to making ia ki oe a Ia, lo maua le sunga ki tiona I lunga media, bo ke do bo famous ke le sunga le ki tiona I lunga media. Ia ele ai malava ma se fainga ta. E maua ele ma se fainga ta maua ki tiona I lunga media. Ai ia ole na ana tu fa ma ki tiona ai ia la manifestidi a tili ia e maua fo ki tiona. E maua lava ki tiona ia se chule ka po kalane io te amatai lia leo ta amatai na leo tatu po kalame masani lava tata no ata tasi le vaiaso ale James Stock James of the South Pacific o le masina fo o le masina me o le masina o tina o le ala e tele na message me ia tangata o te tau na fai se whaatata noanga mo tina ia o lewa maua tina to lua e mana mia a eni tinga o lo o matutua I se mea po se mea leiva se furu mon tupu e se lo fio ki whaara rongo ai fai ni whaametalanga tina matutua wa o le wisdom life o wai ma lo matua ne o tuama ta te fia whaara rongo lo o iaia o masina fōna le masina tina ia to lua tina ia o pata se mai toto po kalame masina fōna ai a whaapea e te sila fiaina e mawhai e fia au mai si o tina e whaatata noa tato poka lande amo mo tina se to lua I lunga la whao le tau sama le le vanu sfuru mo tupu. Por fitu sfuru ana I lunga ia e maua la noa e whaatata o tuai ko masi o tina le vai aso fau le sunga ia afa le a whaata se mai mo tato poka lame le vai aso fau se tasi fo I o ta leni o le mea tau design lava le sunga ia afa o lo I nei Utah le apata se mai tatu pokalame ai ki tiona ona o tātai no uti ai whakatai mo lo taimi ia ma lo lava le a mo I lau fautuanga whakatai lava mo fautuanga ai a peo lo whai atu o te amatalia lo tatu pokalame ia e whaasoifua ina ia manuia ia so foi